Sebelum baca kitab, nggih, ulun mumpung masih ingat. Ini ada urang handak manu, memberi sapi beakikah, dan itu asan haul, anu, bulan Rajab, Guru Sekumpul. Jadi informasi nang itu ada lima urang sudah yang melalui akikah, yang melalui akikah. Jadi informasi itu ada lima orang nang melalui akikah. Jadi kalau ada bubuhan kita atau siapa nang handak maakikahi anak atau handak maakikahi kuitan, orang tuha, nah itu bisa umpat lawan bubuhan nang berlima tadi, kurang berdua lagi, anu, haul Guru Sekumpul. Ini bulan Rabiul Akhir sudah separuh, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Jadi kurang lebih 2 bulan setengah lagi. Ya, anggaplah misalnya 2 bulan 25 hari. 2 bulan 25 hari lagi, anu, haulnya. Kurang lebih itu. Jadi ada orang handak memberi sapi melalui akikah jar haul Guru Sekumpul nang itu akan datang. Dan itu di wadah kita gini, di sini kan. Jadi amunnya betujuh kurang berdua lagi gitu. Amunnya betujuh, cuman sudah ada orang berlima. Ujar gitu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين. آمين. Dan wajib atas mereka itu menegahkan dia daripada berbuat segala yang diharamkan, seperti zina dan liwat dan mencuri dan minum arak dan mengupat dan mengadu-ngadu dan mencaci-caci dan berdusta dan barang sebagainya. Dan apabila genap umur kanak-kanak yang mumayyiz itu 10 tahun, wajib atas mereka itu memalu dia atas meninggalkan sembahyang tunai atau qadaan atau puasa atau meninggalkan satu syarat daripada segalian syaratnya atas meninggalkan yang lain daripada itu, daripada segala amal syariat yang zahir atau memperbuat sesuatu daripada segala yang diharamkan. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'asyrin wa farraqu bainahum fil madaji'i." Artinya, suruh oleh kamu akan segala anak-anak kamu dengan mengerjakan sembahyang, padahal mereka itu berumur 7 tahun, dan palu olehmu akan mereka itu atas meninggalkan dia, padahal mereka itu berumur 10 tahun. Dan ceraikan oleh kamu antara mereka itu pada tempat ketiduran, pada tempat ketiduran mereka itu. Dan dikiaskan dengan sembahyang itu puasa dan lain-lain. Nah, ini amunnya kita bahas pula satu persatu nih banyak nih. Ini banyak. Amunnya kita bahas satu persatu, sedikit aja pinanya nang kita baca, kada berapa baris, tapi amunnya kita jabarkan satu persatu ini banyak ini. Sampai-sampai di sini kaina kalau anak sudah berumur 10 tahun, nah itu jangan bakawan lagi guring lawan inya. Jadi disuruhnya berpisah. Nah, itu diulahakan kamar, di higa kurungan hayam kamu ulahakan. Asa disuruh balain. Gitu. Nah, ini coba karena kita lah. Ini kewajiban kita seorang tuha. Nah, kalau nang di atas tadi, nah itu kita wajib mencegah inya jangan sampai inya kada sembahyang dan jangan sampai inya meninggalkan daripada sembahyang nang tunai maupun qadaan. Nah, ini diperhatikan banar ngini. Biasanya orang jarang pian memperhatikan nang ini. Memperhatikan anak sembahyang, memperhatikan anak kada sembahyang, memperhatikan anak puasa, nang kada puasa, nang sembahyang qadaan inya, nang sembahyang, nang puasa qadaan inya. Ini jarang orang memperhatikan. Padahal itu penting banar nih itu. Penting. Ada kita kan terkadang memperhatikan masalah jasad lahiriah inya. Padahal nang itu menyebabkan inya terpisah lawan kita kalau inya masuk neraka kaina. Nah, sampai-sampai sembahyang nang qadaan, artinya boleh ini sembahyang ini diqadha. Nah, ini kita bulah, ini nang kita nang sudah tuha-tuha nang ini nih. Nah, itu sembahyang sunat ini sakadarnya aja. Sakadarnya aja sembahyang sunat-sunat nang ini. Cakaya ba'diyah maghrib, cukup dua rakaat aja gin. Sisanya mulai nang imbah dua rakaat ngitu tadi sampai parak isya, nah itu banyak-banyak mangqadha. Banyak-banyak mangqadha. Cakanya membaca Quran jua, cukup membaca Yasin aja gin. Imbah isya lawan maghrib nang itu. Sisanya nang itu banyaki mangqadha. Imbah sembahyang isya jua, cukup sembahyang ba'diyahnya dua rakaat, witirnya sarakaat haja. Witirnya sarakaat haja. Amunnya awak kada uyuh, awak kada capek, kadada repot, kadada apa-apa, banyak-banyak mangqadha. Banyak-banyak mangqadha. Niatnya, aku sembahyang qadaan zuhur ampat rakaat lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Amunnya kada bisa bahasa Arab, usalli fardal duhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Termasuk isya jua. Amunnya kada bisa bahasa Arabnya, cukup bahasa kita haja. Ketika Allahu Akbar, aku sembahyang isya ampat rakaat qadaan karena Allah Ta'ala. Sembahyang isya ampat rakaat. Imbah itu subuh, imbah itu zuhur, imbah itu asar, imbah itu maghrib isya, amunnya awak uyuh istirahat. Bawa istilahnya guring atau apa. Amunnya awak kada uyuh, nah itu. Kalau nang orang sudah usianya labih pada 50 tahun, apalagi nang sudah usia umur 60 tahun, 70 tahun, nah itu, membaca Quran sudah mata ni kada melihat lagi, nang titik sabigi jadi talu. Karena tasalah-salah membaca Quran. Nang mestinya wakalu pakalu jar. Nah, nang kada titik. Jadi banyak-banyak mangqadha aja buah. Banyak-banyak mangqadha. Nah, kebetulan misalnya ini nah, kaya ini nah kita nah ke sawah kada, istilahnya menajak kada, apa kada, kada ada apa-apanya, di rumah aja. Oke. Nya itu awak kada, istilahnya emah kada kumat, anu, dalam keadaan istilahnya nyaman, bawa mangqadha puasa. Diqadha puasa. Apalagi puasa kita dahulu banyak nang bolong-bolong itu, diqadha puasa. Apalagi nang sudah tua, kan di rumah kada ada apa jua. Lawan amunnya dibawa puasa tainting jua ongkos. Tainting jua ongkos. Mana istilahnya hutang punah lawan Allah Ta'ala, mana awak sehat, mana istilahnya pahalanya luar biasa. Andai kata pian lah, andai kata misalnya saingat kita nih, mulai umur balig dididik oleh kawitan sembahyang, dididik oleh kawitan puasa, Seingat kita, sampai umur tuha kada suah meninggalkan syariat ngitu tadi. Nah, urang tuha kita meninggal dunia, nah, lebih baik kita mengqadaakan sembahyang sidin, mengqadaakan puasa sidin. Kalau kada bisa niatnya bahasa Arab, usalli fardal duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan li ummi. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Cukup bahasa kita aja ketika Allahu Akbar, aku sembahyang duhur ampat rakaat mengqadha asan umaku lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Itu lebih bagus nang itu. Karena ada jua orang nang meninggal dunia nih. Tahu kita, apalagi kuitan kita, sidin selawas garing itu kada kawa sembahyang, wajib kita membayarakan pidyah. Samud sehari, bayar sembahyang nang itu, puasa sidin ja. Amunnya semasa itu kita ingat, semasa itu kita tahu, imbah sidin meninggal wajib bayar pidyah. Nah, nang kita kada tahu sidin dahulunya, maklumlah sidin zaman bahari nang itu ngalih mencari makan. Saking istilahnya sibuknya sidin mencariakan makan kita, lalu nang wajib ngini sampai tertunda-tunda, bahkan tertinggal-tinggal. Nah, kita nang ini, di sinilah istilahnya anak lawan kawitan kada tahu nang mana nang lebih bermanfaat. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruhum ayyanfa'u lakum aqrabu naf'a. Itu anak, uma, ubah, kawitan kada tahu siapa nang lebih mengangkat derajat manfaat, kada tahu. Nah, ini bisa ngini anak ngarannya lawan kuitan. Diqadha, diqadhaakan. Apalagi kita ngini, wah, sudah subhanallah nggih. Subhanallah. Kita hidup di terusan nang ini, makan kada kurang-kurang, pakaian kada kurang-kurang. Kesibukan isinya kada kaya bahari lagi wayah ini. Kada kaya bahari lagi. Kada kaya bahari lagi. Kalau di zaman bahari nang itu, ya Allah, 70 burungan lawan parang nang sadapa ngitu ha mailai. Wayah ini, laki bini bahari uma lawan abah manajak nang itu, wayah ini kada ada lagi. Nah, kita nang ini itu lebih-lebih amunnya sudah kada ada lagi kawitan kita, diqadhaakan. Puasa jua. Nah, ini manfaatnya kita ada mendapat ilmu daripada orang-orang soleh nang kaya Datu Kalampayan nang ini. Lebih bagus diqadha pian ketimbang bayar pidyah. Kuitan kada sumbahyang lawan puasa nang itu, lebih baik diqadha. Amun bahasa nang lebih dalamnya nang itu, pada hakikatnya itu kada sidin nang, kada kita nang mengqadha, sidin nang mengqadha amal-amal ketinggalan sidin. Kenapa? Karena darah daging kita nang ini nah, itu adalah daripada darah daging sidin. Jadi darah daging sidin jua nang sembahyang, nang puasa, nang ini. Dan selain daripada itu, mencegah daripada meminum arak. Nah, wayah ini subhanallah. Ini pandiran kita haja bulah. Pandiran kita haja. Jangankan pian nang kaya kita ngini 3 bulan sakali, 4 bulan sakali dapat duit, nang hari-hari dapat duit gin, bilanya gawian nang kaya ini nah, kada mau jadi duit. Termasuk perilaku, kalakuan nang kada baik, su'ul khuluqi. Apa nih? Man sa'a khuluquhu daqa rizquhu. Man sa'a khuluquhu daqa rizquhu. Barang siapa jahat akhlak perilakunya, niscaya sempitlah rezekinya. Termasuk perilaku akhlak nang kada baik, termasuk perilaku akhlak nang buruk. Nah, itu mabuk minum minuman arak. Dan ujung tragis daripada mabuk minum arak nang ini yaitu adalah satu, akalnya kada waras lagi, nang kedua, awaknya kada sehat lagi, nang ketiga, duitnya kada tapi baduit lagi. Akal kada waras lagi, awak kada tapi sehat lagi, duit kada tapi baduit lagi. Ini kaya di kita nang ini nah pian. Inggih, ancaman besar banar lawan kita. Hidup sakit. Ancaman besar banar lawan kita nang ini nah, hidup sakit. Kenapa? Amunnya pian tarus-tarusan nang kaya ngini haja keadaan, nang mabuk, nang minum, sujana nang main duit pemainan nang ini. Kada bakalan, biar nang lima kali setahun panen, amun nang batukar nang itu tarus, kada jadi duit, kada jadi duit, kada mau makmur, nang sugih. Maka ulun dangar ujar pian, wahini kakanakan nang kaya ngini nah, baduit 2000 kawa pamainan. Nah, mainan kaya apa jua, kaya apa kada tahu jua di HP nang itu. Baduit 2000, 1000 kawa mainan. Di wahini bila disangui 5000, ha, 1000-nya balanja, 4000-nya jadi lah pamainan. Han, dimapa ngini? Maka pian bilanya nang ini sudah, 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 sudah. Man sa'a khuluquhu daqa rizquhu. Barang siapa perilakunya kada baik, niscaya sempitlah rezekinya. Di antara perilaku nang kada baik, nah itu nang bisa mabuk, bisa pemainan, bisa main judi. Nah, amunnya nang mabuk ngitu tadi, satu, akal kada waras lagi. Dua, awak kada tapi sehat lagi, pina bapanyakitan. Nang terakhir, nah itu bahayanya kada baharta lagi. Sampai sahutang dua hutang, tahutang-hutang di situ. Itu penyakit amam, penyakit khamar. Adapun penyakit maisir, judi, urang nang pamainan, nah, selain daripada mewarisi hidup miskin, nang kedua akan mewarisi permusuhan dan berbunuh-bunuhan. Bermusuh-musuhan, kadanya, baghdha, anu, basasarikan, wal ada, bamusuh-musuhan. Nah, itu akibat daripada maisir, judi tadi. Anak lawan kuitan bisa manyariki ka kuitan. Kuitan bisa manyariki ka anak. Terus bini lawan laki bisa itu bermarah-marahan dan menimbulkan daripada adu, bermusuh-musuhan, bermusuh. Amun bahasa luasnya, pianlah, bahasa luasnya, apabila dalam satu kampung nang ini nah, ada urang nang main judi. Nah, di kampung ini kada tapi ada lagi hati nang ini, mun di, anu, nang ini lawan nang ini rasa sayang, nang ini lawan nang ini rasa kasih, nang ini lawan nang ini asa maras itu. Nah, dicabut Tuhan rasa kasih sayang dan maras ngitu sesama manusianya nang ini. Selain daripada itu, tang pina handak bamusuhan, ha. Nang sarumah, ya tu bamusuhan, apalagi nang kada sarumah. Nah, nang itu akibat daripada dosa dalam perjudian. Pokoknya bilanya di kampung ada nang main judi, nang lain ini akibat imbasnya nang itu dicabut Tuhan rasa kasih sayang, dicabut Tuhan rasa istilahnya maras itu tadi, dan diandaki oleh iblis, yaitu saling kebencian dan saling bermusuh-musuhan. Gitu. Nah, apa garang judi nang itu? Judi nang itu yaitu maundi nasib dan mengeluarkan duit, sama-sama mengeluarkan duit. Bilanya ada kalah, ada manang, itu judi. Bilanya ada kalah, ada manang, itu judi. Nah, nang ini nah jangan, nang ini jangan. Amun kaya ulun nang ini sebatas nang ini barang nah. Berapa ekong nang ini nih. Jangan. Jangan ada nang main judi. Nang sebatas nang ini barang nah. Kada kawa sakampungan nang ini. Sebatas nang ini barang. Jangan main judi. Dan jangan mabuk. Jangan minum khamar. Mbah nang ini ya, amun ka lain kaluar kada kawa. Ini kaya nang ini nah. Oh, ikam kadinya nang isanya lalakian aja, bebinian lalakian. Innamal khamru wal maisir nang ini kada hanya isanya bini lalakian, bini-bini gin bisa. Gitu. Rasakan aja pian kita hidup ngini, apabila di kampung kita, di mana bumi kita begana, bilanya banyak maksiatnya, pasti kada nyaman. Amunnya maksiatnya itu berbentuk istilahnya khamar, nah itu kada aman. Kada aman. Apabila berbentuk istilahnya maksiatnya itu maisir, perjudian, maka tidak ada rasa kasih sayang antara sesama-sesama ini. Sampai istilahnya imbasnya itu anak lawan kuitan pun kada ada rasa kasih sayang akibat dosa maisir perjudian itu tadi. Satu nang itulah. Atau olehmu segala anak kamu dengan mengerjakan sembahyang, padahal mereka berumur 7 tahun. Dan palu dipukul, maksudnya oleh kamu akan mereka itu atas meninggalkan pada mereka itu umur 10 tahun. Dan ceraikan oleh kamu akan mereka itu tempat ketidurannya. Nah, itu pada anak pada ketika sudah umur 10 tahun, jangan lagi guring umpat kuitan. Amun usik meninjak. Nah, ini tugas kawitannya pulangan maasingakan guring itu tadi. Jangan dikumpulakan pada ketika inya berumur 10 tahun. Dipisah sakamar, sakamar, sakamar kaya itu. Artinya kada nang seadan itu. Ini tugas. Pada tempat ketiduran mereka itu, dan dikiaskan dengan sembahyang itu puasa dan lainnya. Kata Azra'i, kata Azra'i, sembahyang, sahaya yang kecil, yang mumayyiz, apabila tidak diketahui Islamnya, tiada disuruhkan ia daripada mengerjakan sembahyang. Ini lain, ini sudah kadada lagi pada kita ini. Ini kisah zaman bahari banar. Seorang budak tawanan perang, tapi urangnya belum mumayyiz, masih halus. Nah, nang ini kada tahu nang inya ini Islam kah nang kada kah. Nah, itu sidin kada harus menyuruh sembahyang. Karena diihtimalkan keadaannya itu kafir. Bahasa kita diihtimal itu dimungkinkan. Karena dimungkinkan sahaya budak nang halus nang ini, karena inya tawanan perang daripada orang tuhanya nang kafir, nah, kemungkinan inya ini kafir. Jadi kada diwajibkan, kada diharuskan menyuruh sembahyang. Dan tiada ditegahkan ia daripadanya, karena tiada diyakinkan kafirnya. Nah, maksudnya, dan inya pulangan sembahyang kada dicegah jua, karena kada diyakinkan kekafirannya itu tadi. Intaha, sampai di sini ya. Nah, situ jalan kita baca dulu lah. Kitab sebutingnya pulang. Halaman berapa lah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Dawudu idkhaluka yadaka fi famin. Nattanaini ila an tablughal mirfaqa fayaqdumuha khairun laka min an tas'ala man lam yakun lahu syai'un. Tsumma kana, telah berkata oleh Daud, idkhaluka, memasukkan engkau, yadaka, akan tangan engkau, fi famin, pada mulut, attanaini, naga, ila an tablughal mirfaqa, sampai kepada bahwa sampai mirfaqa, pegalangan engkau, fayaqdumuha, maka dimamah, bahasa kita diigutnya, khairun laka, lebih bagus daripada engkau, min an tas'ala, daripada bahwa engkau meminta-minta, man lam yakun lahu syai'un, akan orang yang tidak ada baginya sesuatu. Tsumma kana, kemudian terjadi ia. Nah, maksudnya nang ini nggih, kita jangan sampai hidup ini meminta-minta. Jangan sampai kita hidup ini ai meminta-minta lawan orang, apalagi nang kita pintai ini orangnya kadada baisi. Kita nih memasukakan tangan ke dalam muntung naga karena handak mengambil sesuatu nang kita makan demi istilahnya hidup kita. Lalu dimamah oleh naga tadi tangan kita nang ini. Nah, tapi dapat makanan itu. Nah, lebih baik nang itu ketimbang kita meminta-minta lawan orang lain untuk makan. Artinya betapa susahnya dan betapa resikonya, betapa payahnya kita berusaha untuk mencari pemakan kita sampai nang kaya ngitu. Lebih baik nang itu ketimbang kita, nah, menadahkan tangan, menanaikan tangan, meminta-minta lawan orang lain. Artinya di sini kita harus punya bekal hidup, harus punya usaha, nang mencukupi hidup kita, nang kira-kira jangan sampai meminta-minta lawan orang lain. Kan ada kisahnya, ada sahabat beisi kabun kurma banyak. Mendengar Nabi istilahnya memandir masalah pahala bersedekah, lalu datang, "Wahai Rasulullah, ini nah kabun kurma ulun nang ini nah, ulun beriakan semuaan." Ujar Nabi, "Alaka walad, ikam ada bisi anak kah?" "Ada," ujar sahabat nang ini. "Nah," ujar Nabi, "jangan. Jangan dibariakan." Lalu sahabat nang ini, "Wahai Rasulullah, saparu barang handak ulun bariakan. Ulun bariakan." Ujar Nabi, "Ikam ada kah bisi anak?" "Ada." "Jangan," jar Nabi. "Jangan." "Nah, amunnya kada ya Rasulullah, saparapat barang nang ulun bariakan, jadi masih banyak lagi ulun tinggal." Nah, ujar Nabi, "Jangan." Meninggali anak, jar Nabi, lebih bagus ikam daripada nang inya meminta-minta. Han, saking menjaga daripada jangan meminta-minta. Nah, inilah kembali pulang nah. Kembali. Akibat daripada minum khamar, akibat daripada judi, itu karena berpenyakit, kada kawa lagi berusaha, harta kadada, akhirnya napa? Meminta-minta. Sekalipun meminta-minta itu lawan keluarga, apalagi meminta-minta lawan orang lain. Jangan. Ini jangan. Maksudnya di sini kita harus beisi usaha, jangan sampai hidup meminta-minta. Amunnya nang meminta bahagian kita jua kada apa-apa. Misalnya kita ada beisi pahumaan, ada beisi tanah, baik orang lain menggarap atau isinya anak cucu kita. Nah, aku minta di sini nah, aku minta asan aku makan sebagian, itu kada apa-apa. Nang diambil hak kita jua. Ini nang dimaksud nang ini meminta-minta wara tu nah, meminta-minta wara. Nah, nang ini nang supaya kita jangan menjadi hidup fakir, supaya jangan menjadi hidup fakir. Ini di antaranya nih, nang supaya jangan meminta-minta. Napa? Jangan guring di waktu orang sembahyang subuh. Jangan maamalakan guring nang waktu orang sembahyang subuh. Makanya kita pian lah anaknya tu orang bahari. Pokoknya digarak sembahyang kada kainya. Jangan guring nang orang nang sembahyang tu, jangan. Karena orang nang guring di waktu sembahyang subuh ngini, maamalakan guring waktu sembahyang subuh, itu kaina lawas kalawasan hidup pasti nah. Meminta-minta. Hadisnya, "Naumus subhi yurisul faqra." Guring nang waktu orang sembahyang subuh itu mewarisi hidup fakir, sekalipun ditinggali warisan banyak. Habis. Habis. Akhirnya hidup mananai tangan meminta-minta. Kita disuruh jangan sampai meminta-minta hidup nang ini. Dan kita disuruh jangan menggawi gawian nang membuat hidup fakir. Di antara nang paling anu banar di dalam agama, di dalam istilahnya ajaran kita Islam, sangat-sangat nah itu, nah, guring di waktu orang sembahyang subuh. Pokoknya bangun. Apalagi kita di sini, subhanallah, bilanya subuh, radio di masigit babunyi, di langgar-langgar babunyi radio. Belum sembahyang subuh sudah babunyi radio. Nah, amunnya pas nang sudah sampai-sampai waktu subuhnya, ya Allah, orang adzan. Itu. Jangan sampai di masigit, di langgar, atau di mana pun. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Urang di masigit samuaan tanganga, amin. Adanya nah di atas ranjang. Amin jua coba ha aja. Jangan. Jangan. Andai kata kawitannya sugih, hartanya tu kawa dimakan tujuh turunan, karena inya ada bisi amalan nang membuat hidup fakir, habis kena warisan nang itu. Bahkan kada sampat mati lagi uma abahnya, inya sudah fakir. Karena apa? Karena inya mawarisi nang fakir. Jangan. Nah, ini amun nang untuk nang kita, nang buhan kita memondok ini nah. Hah, kada bangun, menyetak diungkap sidin tarpanya. Hei! Apa lagi tu apa? Ayo bangun lagi. Hah? Aduh. Hei, ancap berdiri kada ingat maangkat tabih tas nanti lanjang. Hah? Nah, pang gurunya kaya singa. Untung itu kam tahu lah, secara istilahnya secara kada sengaja, kada sadar, itu menjaga, memelihara kita daripada hidup fakir. Untung aku, cakanya banyak, hei! Ujar abahnya, tatap ai. Amun aku kada waninya. Coba ikam, ikam lah amalakan tu nah. Mulai dari detik saat ini, ikam jangan melakukan guring nang waktu urang sembahyang subuh. Jangan. Sampai umur 50 tahun kan ikam tahu tuh, karasaan hidup nang ini. Nang itu nah, imbah urang sembahyang subuh, nah, mengaruh tanganga. Coba kan pada umur 50 tahun, karasaan ikam, karasaan. Lain. Itu Nabi nang baucap. Kalau ucapan Nabi, itu sidin dari wahyu, dari Allah Ta'ala, dari Jibril. Naumus subhi yurisul faqra, guring di waktu subuh itu mawarisi hidup fakir. Bilanya sugih, bangkrut. Bilanya banyak harta warisan, habis. Inya kita ni sugih ada dua, satu lantaran bausaha, dua lantaran warisan. Amunnya lantaran bausaha, bangkrut kena. Amunnya lantaran warisan, habis kena. Itu. Nah, jadi jangan, jangan. Selain pada bausaha, kita bausaha sudah bahimat semaksimal usaha, tapi jangan ada gawian kita nang membuat hidup fakir. Biar kaya mengukut hasilnya pian. Kalau ada usaha kita, gawian kita nang membuat hidup kita fakir, maka usaha kita itu kana akan gagal dan habis hasilnya. Nah, itu tadi amunnya ada gawian nang mendatangkan rezeki, nang mendatangkan rezeki. Napa? Rak'atani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum sembahyang subuh itu kam lebih bagus daripada dunia dan isinya. Artinya napa? Nang dua rakaat sebelum subuh nang itu nah, itu dunianya luar biasa. Dunianya luar biasa nah itu. Dunia ini harta, tahta, wanita. Dunia. Nah, jadi sebelum sembahyang subuh tu usahakan dulu dua rakaat. Dua rakaat. Nah, ikam ini mulai lagi halus gini nah. Mulai lagi halus. Kalau ikam handak kada bapanyakitan, ada amalannya. Man shalla qoblal fajri, man shalla qobla subhi bi alamaini lam yusibhu alamun. Barang siapa sembahyang sembalam subuh dua rakaat dengan dua alam, lam yusibhu alamun, niscaya tidak menimpa sesuatu penyakit kepedihan. Napa nang dimaksud dua alam itu? Sembahyang dua rakaat sebelum sembahyang subuh dengan dua alam ayat. Yang rakaat pertama Alam Nasyrah, rakaat kedua Alam Tarakai. Itu, man shalla qabla subhi bi alamaini lam yusibhu alamun. Barang siapa sembahyang dua rakaat sebelum subuh dengan dua alam, niscaya Allah tidak akan menimpakan penyakit lawan inya. Nah, rakaat pertama itu alam nasyrah, rakaat kedua alam tarakai. Itu insya Allah sampai tuha kada akan istilahnya ditimpa penyakit. Maksudnya penyakit nang membuat hidup nang ini sengsara. Amun manusia ini pasti ada penyakit, masih ada sakit. Cuma penyakit itu kada sampai membuat sengsara hidup. Mbah kada sedikit ya Allah, urang gara-gara penyakit bertambah beubat habis sampai hidup jadi sengsara. Ikam amalakan sebelum istilahnya penyakit datang, inya ketika pada umur 40, apalagi 40 ke atas 50, itu kan pasti penyakit itu pasti datang. Urang nang maamalakan itu kada bakal. Mulai lagi wayahini, sebelum sembahyang subuh, sembahyang dulu dua rakaat. Rakaat pertama imbah Fatihah alam nasyrah, rakaat kedua imbah Fatihah alam tarakai. Nah, ikam sampai tuha. Andai kata Allah memang maandaki penyakit, pasti ada penyakit. Cuma penyakit nang kada membawa kesengsaraan hidup. Itu. Bahkan penyakit nang membawa menghapuskan daripada kifarat dosa. Nah, itu aja lah nang kita baca nih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakatil alhamdulillah alamin. Apalagi wahini lah ada HP nang kaya ini nah. Jam berapa subuh digarak? Nang diputar HP-nya tu kan ada kalau menggarak. Ini aja, "Woi, bangun, bangun, bangun," jar HP-nya. Kuciak-kuciak HP urang tatap ja guring. Kan ada yang HP nang kaya itu, jaku di mana ini bunyinya tu? Kalinya di HP. Subuh ai kalinya, "Bangun, bangun," jar bunyi HP-nya nang kaya itu. Jadi kada bakal nang malandau subuh nang itu, kada bakal malandau. Aduh, kada ampih-ampih ha. Ya aja. Allahumma shalli. Mamain ayah kaina tu. Amunnya handak batanam kan ada duitnya. Amunnya handak batanam. Mau ditabur aja jarnya. Mau ditabur aja. Kan urang ada minyak. Jarnya mau ditabur aja. Sepalih ha? Sepalih ditanam. Iya. Cuma dianu dulu bibitnya.